Komið sæl. Í þessum fyrirlestri þá ætlum við að fjalla hvernig við getum notað fylki í glösum. Þetta efni að kafli 11.3 í kennslubókinni. Nú, við byrjum á því að tala hvernig fylki geta notað klasa sem tög, sem grunntög. Tökum hérna dæmi, ef við byrjum á því að kíkja á struktúra, það munið að strökt er raunverulega það sem að klasar byggja á, strökt komu úr C og C++ byggði klasa struktúrin ofan á þetta gagnatag sem heiti strökt. Og munið líka að strökt er sjálfu sér líkt klösum að því litin til að maður getur verið með meðlimabreytur inn í struktúr en hins vegar ekki meðlimaföll. Það er munurinn á strökt og klasa. Nú hérna erum við með dæmi struktúr sem heitir WindInfo sem hefur tvær meðlimabreytur, Velocity sem er af taginu Double og Direction sem er af taginu Car. Og þegar maður búin að búa sér til svona struktúr eins og WindInfo, þá gæti maður þess vegna búið sér til fylki í þessu tilviki af 10 stökum þar sem að hver stak hefur grunntagið WindInfo. Þannig að það sem við erum að geyma í sérhverju stakinu í fylkinu, sérhverju staki í fylkinu er breyta af taginu WindInfo. Í sjálfu sér ekkert nýtt hérna, við höfum nota fylki til þess að geyma ýmiss konar tög eins og int, við höfum sagt int, síðan nafn á fylkinu og svo einhver stærð, við höfum geta geymt dobbultölu, við getum í sjálfu sér nota fylki til að geyma hvaða tag sem er, svo framalega sem búið að skilgreina tagið. Þannig annarkort tagið grunntag eða það tag sem við skilgreinum sjálf eins og í þessu tilviki strökt WindInfo. Nú, hvernig er nálgust við síðan meðlimi þá í struktúrnum? Jú, við notum punktin eða dot operator eins og við höfum séð dæmi áður. Þannig hérna er dæmi þar sem við hlaupum frá í lykju, fórlykju frá í saman sem 0 og meðan í minn en 10. Þetta er þá notað til þess að lesa inngögg hérna, enter velocity og við lesum inn í sérhverju ítrun í þessari lykju. Inn í þennan vektor, fylki fyrir ekki við, data point af i punktur velocity. Og data point af i hleypur frá 0 upp í 9, þannig við gerum þetta 10 sinnum, og í sérhverju skrefi erum við að nálgast velocity meðlimabreytuna, sem að var skilgreind er hluti af þessum WindInfo struktúr. Þannig að við nálgumst meðlimabreytunum með punkti. Þetta er svo sem eitthvað sem við höfum séð áður í tengslu við klasa. Svona nálgust við einmitt meðlimabreytu í klasa. Svo framalega sem að við komum til fall hefur aðgang að meðlimabreytunni. Nú, við sáum sem stáðan að við gátum verið með strúktur sem var grunntag í fylki. Nú, monniklasin sem við erum búin að vera að skoða undanfarna fyrirlestara, hann getur þá líka verið grunntag fyrir fylki. Monniklasin er reyndar klasin, ekki strúktur, en það skiptir ekki máli. Þegar við búum til fylki af klösum, eða klasatagi, þá þarf að hafa það í huga að sjálfgefnismiðurinn eða default constructor er á hann er kallað til þess að uppastilla breytunar. Þannig að við skoðum hérna display 11.9 þá inniheldur það yfirlýsingu á klasanum okkar monni sem hefum búin að vera að skoða að undanförnu. Við höfum verið að skoða einmitt þessa fjölbyttingu virkja og vinaföll. Hérna erum við búin að fjölbynda plus og mínus, já, bæði unary og binary útgáfuna af mínusnum. Við erum með hérna samanburðarvirkjan, við erum með minnenvirkjan, síðan koma smiðirnir hérna,
sem fyrsti smiðurinn tekur inn tvo, tvær færibreytur, annar hérna eina og þriðji sjálfgetni smiðurinn. Og síðan erum við með getfall hérna og munið við notum hérna const til að segja til að þetta fall get value muni ekki breyta meðlumabreytum og við erum jafnframt að senda inn í fallið inn í einstaka þessi virkjaföll þá tilgreinum við að const fyrir framan tægi til að segja til að amount 1 eða amount 2 verði ekki breytt inn í þessu falli. Og svo erum við líka að gera hérna callback reference. Þetta allt eitthvað sem við erum búin að skoða áður. Og við sáum líka að við gátum yfirskrifað þessa innsetningar og útráttarvirkja. Nú og þetta fall hér, meinfall, þetta meinfall, það sýnir síðan hvernig við gætum búið til fylki af fimm stökum þar sem sérhvert stakar af tæginu monni. Þannig að svona gerum við það money amount 5. Nú síðan er þessi lykkja hér sem að lesin raunverulega fjögur stök, fyrst er fyrsta stekki lesið inn í amount of 0 og hvað er amount of 0? Amount of 0 er breyta af tæginu money. Þannig að hér er greinlega verið að nota innsetningavirkjan sem hefur verið yfirskrifaður eða fjölbundin. Hvað þýðir það? Það mun vera kallað á þetta fall hér sem búið er að yfirskrifa. Síðan eru stök frá 1 upp í 4 lesin inn í þessari forlíki hérna og það er yfirsetning hér sem að athugar eða finnur út hvert er stærsta stakið. Hér stendur if max sem minnina mount af einum, mount af i. Hvað er max? Jú, max er uppalega mount af nulli, þannig að max er líka monitag. Þannig að hér er líka verið að nota virkja sem búir að yfirskrifa og síðan þegar búið er að lesa all þessi gögnin, þá er hérna önnur forlykja sem finnur út hver er raunverulega munurinn á sérhverju staki og hæsta stakinu. Það er hérna the highest amount is og the amount and the differences from the largest are og það er skrifað út hérna. Amount of i og difference of i og það er búið að finna út difference hérna með þessari forlíki hér. Difference of i er jú ekkert annað en max mínus amount of i. Og enn og aftur, hérna verður að nota mínus, þetta er tvíundar mínus sem búið er að yfirskrifa. Hérna vinstra megin við, fyrsti þólandin er monitag og annar þólandin er líka monitag. Ef við skoðum þetta eða keirum þetta í CodeBlocks. Nú ég búin að hlaða þessu hérna inn, ég enda búin að breyta þessu aðeins. Í bókinni þá er Display 11.9 ekki þannig gert að það sé hægt að þýða það vegna að það vantar útfærsla á ýmsum föllunum þar inn. Ég búin að gera það hér að setja inn í eitt forrit allar yfirlýsingarnar og útfærsluna á viðkomandi virkjum þannig að þetta þýðist og jafnframt hef ég skrifað aðalforritið aðeins öðruvísi heldur en það er í bókinni. Það er að segja í bókinni þá og það sem við skoðum áðan þá var verið að nota fastan 5 það gefti hér money amount 5 5 er eiginlega hardkóða allstaðar inn í kóðan sem er auðvitað ekki í samræmi við það sem að bókin sjálf predikarar. Þannig að það er miklu eðlera að skilgreina bara fasta sem ég geri hér, const int size, í þessu tilviki er ég með stærðina á 3 og nota svo size allstaðar þar sem að verið að skrifa eitthvað út eða skilgreina einhverja stærðir og jafnframt í forlykkjunum. Allstaðar nota size, þannig að nú getur auðveldlega breytt size ef ég vil gera þetta fyrir sko, stærðina 5 eða stærðina 2 eða hvað svo sem er.
og það þarf ég bara að breyta þessum konstant hérna og endur þýða. Þannig ef að við þýðum þetta og keyrum, þá kemur núna enter 3 amounts of money og það sem verður kallað á núna er á innsetningar fallið fyrir money. Við erum búin að yfirskrifa þá virkja bæði innsetningar og útráttavirkjana, insertion og extraction. Og nú ætlum ég að slá inn hérna dollar, segjum að þetta sé bara 12 dollar og 45 cent. Svo ætlum ég líka að slá inn, segjum, prófa að slá inn mínustölu, mínus, ég var að segja 6 dollar og 34 cent og svo þriðja og síðasta 10 dollar og 12 cent. Þá sjáum við hérna, the highest amount is 12.45, það passar. The amounts and the differences from the largest are 12.45 off by 0, minus 6.34 off by 18.79 og 10.12 dollar off by 2.33. Þannig að ég er búin að setja þetta forrit sem ég var að gera hérna undir annað efni á vefsíðun ánskessins. Þannig hvet ekkur til þess að fara í gegnum þetta og vera vissum að þið skiljið hvernig forriti virkar, bæði aðalforriti sjálft og einstakar aðgerðir, þar að segja, þessir virkjar sem við erum búin að fjölbinda eða yfirskrifa hér og þá sérstaklega í aðalforritinu hvernig stendur á því að ýmis virkjar hér eins og innsetningavirkin og samanburður og frádráttur, af hverju hann virkar á þann hátt sem hann gerir. Jú, það er vegna þess að það er búið að yfirskrifa þessar aðgerðir í monni klassan. Þannig að verðu vissum að þið skiljið þetta forrit. Þetta kemur til með að hjálpa ykkur að skilja yfir höfuð þessi frendföll og þetta operator overloading og þar með í ykkar eigin verkefnum. Nú, ætli við gerum ekki bara pásu hér og höldum svo áfram.